Karbi Anglong along ta night curfew kepangdak. Humthom agari kachetong ahir kangtang ajok dim along amat bang kethom apran kedam. Virvarchai Teron arong jasemet inglong arit sai chotiki arat atum havar Rongker ase karkli. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Covid-19 akeso pen kachepajok thekji aphan pura District Administration ahin pen Karbi Anglong District arlo night curfew pangdak pondet aphi arni kangsam porphai 6 pen hithi khulat inghap kling. Pirthe kapa-ungplup kaphere meme corona keso puthot nang-ingdang thutanglo. India angkangpi Maharashtra, Bhopal, Delhi pen danglok prekjam ahavar along arnivang ta ke-un aphai lapen apran kedam nang atum dobomlo. Bangso keso Assam alongri along tame nangkangdang bom ajok state sorkar ahin pen ajahak kachere nangji aron heihui pangdak ponbomlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong District along ta keso aphai nangkebat bom ajok District Administration ahin pen kedamtang Jangmi pon niphai 20 arni pen arni kangsam porphai 6 pen night curfew pangdak ponlo. Halapu Bokajan ahavar jasemet Bokajan arongsopi along ta non an bang 30 sose atum aphan untanglo. Lapen inut Sahida Begum honthe meme corona keso pen apran kedam puta birta longdo. Diphu pen Roshan Hanse lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini anerlo porphai 12 malom Birla along kedo BOC adung ihum truck kevek abang kechokchedet ajok auto lapen bike kevek atum aphan ahir ingtangrak kapatongphit ajok adim aklong amat bang kethom abangphu atum apran dam nangjuilo. Gari kachetong adim aklong along an birta ke-endun ahut birta kelongdun ateng ke ihum AMA 0717 a truck Diphu pen Manja anat kedambom ahut Birla jangthu kethai akor adung along ihum auto akimi lapen ihum AS 09 D 1829 bike aphan kapatong ruirui det ajoksi bike along kachethap bang hini lapen auto kevek abang apran damjuilo. Halapu truck katevar abang adim along pen kekatjui ajok nep longledetlo. Kopai kelangno pen apran kedamjui bike along kachethap atum ke Diphu Forest Protection Colony asor Chandra Tokbi pen karlitang Monju Teronpi atum asopo Dipu Tokbi arta 23, Bithi-Phang arong amekar karlitang Sanjay Kumar Brahma pen Reboti Brahma asopo Gobinda Brahma arta 25 lapen auto kevek abangphu Birla asor Subhas Malakar arta 35 pusi pangthekpon. Apran kedamjui bang kethom abangphu atum aphan Diphu Medical College along postmortem aphan ponlo. Lapen koson pensi elongver adim hum thom agari kachetong pen bang kethom abangphu atum apran kedam longjui aphuthak komatsi kechokche ma ahok-et akangsai kelongji aphan police atum cheparideng ponsi ritarli bomlo. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri dam nangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chora nesang chora mektha Dikrut Sarpo aboha along. Mahamaya constituency keparlo Virvar Chai Teron arong along hako phusar phisar akai ahut pen aron ban adhorom kekroi ateng pensi pini havar Rongker adovan along ingsamjin pen karkli kaphejo pachun ponlo. Mahamaya constituency keparlo jasemet Virvar ahavar kedo Chai Teron arong jasemet inglong arlok sai chotiki amo choklem chodam arat atum do-an hako phusar phisar akai ahut pen Karbi aron ban adhorom kekroi ateng pensi pini Ruibap Anglong along Chai Teron arong arat atum pen havar Rongker adovan along havar Rongker ase karkli asai ingsamjin pen pachun ponlo. Ningkan esek pen ephong havar Rongker karkli pon ahut longri longpat, Ruibap arnam, than theli, langroi langjeng, theng chekema lapen longle ahi-i kiti aphan pen vojon sirkep, laso angbong pen volok alo, vo-ang alo pen havar Rongker karkli kachesai pon ahut Chai Teron arong asar, mekar asar, pherangke Chinthong Ronghang atum pen danglok klengdun klengsarpo anparta lun lam tomo kethekser abangphu Nia Sing Singnar lapen lun barim alunsepo Bisnu Singnar atum chenglok bang 100 sose rong amekar atum chetongdun pen ningkan esek ase havar Rongker karkli asai ingsamjin pen pachunponlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Nagaland State Dimapur ahoi kedo Hemari Timung arong Upper Hatoka adovan along don 29 arlong chihu kekroi arat atum chingrum rintisi ingdeng 18 tirim kangduk asai kedeng padopon. Kedamtang Jangmipo niphai 20 arni Upper Hatoka adovan along arlong chihu adhorom kekroi arat atum ingdeng 18 tirim kangduk asai kedengpon aphuthak arlong chihu abamonpo Sarsing Timung ahin pen nangkapachinidun ateng ke kedamtang ningkan 1964 aningkan pensi arlong chihu pu adhorom amahang nangtheksi kedamtang ningkan 2003 aningkan ahut Kurusar Dhansing Hanse kapinkhat ateng pensi kedamtang ningkan 2004 aningkan penke aningkanvang ta Karbi Anglong angkang kedo adovan tin along ta Jangmipo niphai 20 arni nangle lote tirim kachingduk asai dengponbomlo. Kedamtang ason thakthaksi penang lethot setame Upper Hatoka adovan along ta ingdeng 18 kechok tirim kangduk asai dengdunlo. Arlong chihu arat atum labangso tirim kangduk asai kedengpon nangkok lake methang ahem arit arbung arphe along phisar phusar atum arnam asonsi manlo. Laso achamburukso aphan ningkan esek pen thokjir pen hirjume chohang lote akeme abor kechok abor keplang abor sokthe sangthe setame mesenpo pu kekroi pensi aningkanvang ta tirim kangduk asai dengpon nangkoklo pusi klardak pen nangpachinidun. Da Arlong Chihu adhorom pen setame ilitum akurusar nangthan ateng lason henlo. Ilitum iphu thomkep, phi thomkep aphan chardom nangji, charcho nangji pu lasi laso program ilitum aphan nangthik piponlo. Lake pini Jangmipo tarik 20, 2003 aningkan pen chengponlo. Lasi ilitum akurusar nangthanponlo. Phisar, phisar atum ke bang kethitang mate kalitang lake arnam asonsi manlo. Lasi ilitum arbung along methang methang anuttin setame achamburukso do. Laso achamburukso atum aphan aningkan esek pen thokjir mate hirjume chohanglo tangte keme abor, kechok abor, keplang abor longji, lapen ke kheti bati, sokthe sangthe setame vopri vothung lason nangman melo lapen ke. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.